Erwin Jufri, S.Pd. Sekalian pembacaan doa. Dengan hormat kami persilahkan. Sureng massumpu lolo pada engkaki hadere maddeppungeng. Mattampa barakka manginri pammase, mammuarei natabbakka parakusenna anak dara campeddae, nasiabbarutukeng maneng janda taggattungnge. Alhamdulillah. Botting buranewe siruntu yokina, pole ri Baneki, talleppoi ko Gading. Gading, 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 ya. Ya. Ya, iyanaro. Alhamdulillah, botting makkunrai luar biasa, namanya jodoh pasti ketemu, cantik dengan ganteng pasti ketemu. Botting makkunrai mengarang ladai sehari ini. Iya, dia apa? Botting buranewe mengarangi Sahrul Khan. Nalatoni gerettanu stasi cedde. Alhamdulillah, yasengnge toto, nappi upasengekki di iyaro anak daraewe, pangolo mejangnge, iyaro de'pa gaga lakkainna, pajjampue de'pa gaga lakkainna, aja laleng di mutoli manguja. Yuppuppanna mu manguja, insya Allah, apalagi ko gennani wekka tellu menre dutamu tuli mattola, insya Allah maggena wekka eppa de'na gaga makkuling, engka matu makkuling, idi mani pakkisibukui. Jamaah yang dirahmati Allah, ringkas saja karena masih ada acara saya di Sengkang. Upasengekki, engka duang rupa burane cacca ladde ko Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang suka menyakiti perasaan istrinya. De' nafattongi bainena. Nigi-nigi lakkai, de' nafattongi bainena, sicappa kanuku amala madecenna de' diterima ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko napoji jokkae selingkuh. Apalagi ko napoji jokka massawer. Masolaka. Pokokna tennaki, Bu, engka matu baca-baca me upagguruakki. Jamaah yang dirahmati Allah. Kedengar burane? Kemudian laki-laki pasti mappalong nombo. Ingat, sewaktu engkau masih anak muda, iyaro wassele'mu ro memang tuli perikantong maneng, tapi engkana bainemu, misalna gajimu 1 juta misalnya, di situ, sementara mupalettui ko bainemu 500 sebbu, muparikantongi ko 500 sebbu tanpa sepengetahuan istrimu, nainappa muabbalancang, harang muanre itu kuliahmu. Jadi kalau ada hasil, kasihkan semua istri. Kalau istri kasih ki, ko beneta malakki makkada 50 mi sebbu, ya tonnaro. Makkada mangkana murah gora, makkada bekkoni carana Ustaz, ko nabbettuangi bang, minreng motu. Suro mebbu nota. Daripada jokka selingkuh, nabakal massawer. Jamaah yang dirahmati Allah. Akan tetapi, nigi-nigi makkunrai, ikebbi ko lakkainna, ikebbi wekka tellu ko lakkainna, nasappeangngi pakkebbina lakkainna, madosa kini lapong baine selama 40 tahun. Magani? Bagaimana? Pengantin wanita? Au, cawa di botting burane. Makkada botting burane lalenna atinna, manrasa ko. Anna aja ko matu kuanni. Ku lakkaimmu. Ye ko jokka selingkuh lakkaimmu, namo nama milleppoi ko lalengnge mate to lakkaimmu, ye ko jokka selingkuh asal mubaca mu ye baca-baca ewe. Mate na marupa ko runtui lalengnge. Taccataki ku. Aja mana lesu ustaz e taboso mattalipong. Ustaz, massasa kan baca lakkaikku ba. Mai alu wadang. Si wajib mumo itu. Massasa kare, baru tuke betul anak benena. Wah! Aga iyaro. Jamaah yang dirahmati Allah, ya, macam ko mebbu covid di? Pengantin wanita. Jako mette. Au cawani solanno. Kalingai. Nigi-nigi botting de' nasipoji, salah seddina maponco sunge. Jadi sipoji memang no. Na de' musipoji, mate ko. Jamaah yang dirahmati Allah, iya ko mebburengngi kopi ndi agi-agi napoji lakkaimu, asal iko mebbureng, de to gaga mita ko laona dapurengnge, terrakenna Jumae. Cata ibu, pokokna de selingkuh lakkaita, mate la marupa ko jokka selingkuh. Aga mabbacana? Mabbismillah ki bu wekka pitu, massalawa wekka pitu, nappa taro welo tata cedde, tasapiangngi anrena lakkaita. Nah, kan, oh. Makkeda botting burane panrasa ki ustaz. Iya. Makkeda ustaz, tena kanre ro weloku tacedde. De magaga, terrakenna Jumae de to gaga mita ki bu ko laona dapurengnge, purani pake ro welo tacedde, de mo mana kanre. Terrakenna si Jumae yulangi si pakena wekka eppa, mabbismillah ki wekka pitu, massalawa wekka pitu. Nappa ri badda pung, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, de to kan mita ki. Cocok. Cocok. Terakhir. Botting buranewe, ekko engka ada napadakko matuammu ndi, engkalingai. Aja mabbanta, papadani tu tomatuammu yetu. Makkoto botting makkunraie. Ustaz, bagaimana caranya kalau mertua saya, mertua saya itu, wai, panno koreng mane tu pertamana napoji, nacacca mana, nacacca ki di ustaz mane tu kadewe. Apa iyaro mane tu pertama engka otona, apa dara toni matuakku ustaz, napasilalengang toni, pasasa toni abbile bola, makeddi toni. Asala engka matua bangsana yewe. Iko labo mane tu, baca ko Yasin ko bolana matuammu, na masiga mate, ala mani warang paran. Aga. Masela matuana bottingnge. Mawe makkeda matuana bottingnge, paje malangi ampellono ustaz. Ya Allah, ya Rabb. Engka tonga je tu, Pak. Syare matta di bongko ya rasa. Weh, ustaz, maje napa koro matuaku, matuaku makkeda ka. Kaje matu je makkoro, weh, la ilaha illallah. Iya ko ibangonrang appoi manno ko. Ya asami hana asam manyameng nyawa we puri palakki anake. Nalami ape repo manakka ropponi di mana mi appiare. Wih, syukurku. Ko mate ko, itu situmpuni ko. Wih. Jamaah yang dirahmati Allah, iyaro matuana botting, rekko engkani cicca ada buciri pura saliwenreng ri adanna ada teri tuli ri tempat diri engkalinga iya panassa bicarewe. Narekko aga nasoro tiwi soro majetta nattega kada to batua. Jamaah yang dirahmati Allah, botting buranewe, iya ko mappammula ko matu kenni wenni aga matu? Wenni Jumai. Oi. Masumanga ladang di. Wenni Jumai na wirisalo. Nyamappa. Iya ko purano, engngerangi. Ko sideppe ko benemu lono mappammula, engngerang ma bismillah. Bismillah nappa baca paddoangenna, agguru ko Pak Imam. Insya Allah napagguru ko aja nu baca malampe ladai. Iya ko purani ero, engkani botting makkunraie. Botting makkunraie, engngerangi cemme junnu. Nainappa moto massempajang subuh. Pura massempajang subuh, aja sanu messu ko kamara'mu, apa magai? Amma nengka serangan paja. Iya idi botting buranewe tappa niaka bawani. Makolona cemme junnu makkeda, "Oh Puang, uniakangngi cemme junnu e, luppa nolo saloe." Iya, dia mati pada. Wai na wai. Jamaah yang dirahmati Allah, makkoniro. Tambah. Kada salah. Oh, salah. Hah? Tambah. Wah, Anda puas, saya mati. Jamaah yang dirahmati Allah, makkoniro kapang wala siparengngerang lao ri maneng, sipakatauko, sipakalebbiko ndi, yekko engka tappasala aja mutappasappa yasengnge assarangeng, siama-amako yekko tappasala benemu parengngerangi, tappasala lakkaimu parengngerangi, apa paggoncinna dalle'e engka ko labo makkunrai. Yuppana to yacerimi benemi namo lettuki maga mo maga tai, de nulle sikoca dalle'e, sikongka sikocappu. Terakhir, paddoangeng balu-balu, pattampana Siti Khadijah makkeda pabbacana. Iya ki gesse-gesse balue makkeda pabbacana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu, ya Hafizu, ya Hafizu, ya Raqibu. Pattampa balu-balu iye. Dega carang ulang. Koloki carang ulang, jokaki bolewe, tiwiki manu silusi. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan, mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Lillahi rabbil alamin. Kamaneng kadaku tappasala, Pak, Bu, taddampengka maraja, Pak, idi rupa tedde napajaki tuli tappasala. Tennapodo bosi kallolo, nalempe ana dara, namali maneng jandaewe, niparappa ko passotingnge. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustaz Erwin Jufri, S.Pd., yang telah memberikan nasihat perkawinan sekalian doa. Dan dengan berakhirnya pembacaan doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, kami dari keluarga Mustamil